mengakar sejak ratusan tahun silam. Pencak silat dalam konteks filosofi sangat kental dengan ajaran budi luhur yang senafas dengan kepribadian bangsa Indonesia. Pencak silat adalah ekspresi budaya. Pencak silat adalah jati diri bangsa.